Welcome to Learn Thai Fast with ProLanguage. For new viewers, I'm Mam. I'm a Thai teacher of ProLanguage. I have been teaching Thai for 8 years. So, in this video, I would like to clarify the difference between เอาอยาก and ต้องการ Are you ready? Let's go! The first word เอา means to take. The word เอา is used in the context when you go to the restaurant to order food or when you go for shopping. So in English, many times that you use เอา for the meaning I want. เอา is always followed by noun. Let's see example. เอากาแฟเย็น1แก้ว เอาผัดไทย1จานเอาอันนี้ In negative way, if you want to say I don't want something or I don't want to take something, you can say ไม่เอา For example, ไม่เอาถุงพลาสติก The second word อยาก means want to do something. อยาก is always followed by verb. You want to explain about what you want to do specifically. For example, อยากกินกาแฟ In Thai, for the drink, you can use กิน instead of ดื่ม อยากไปภูเก็ต อยากกลับบ้าน For negative way, you can say ไม่อยาก For example, ไม่อยากเรียนหนังสือ ไม่อยากทำงาน If you want something, you have to say อยากได้ and follow by noun. For example, ฉันอยากได้หนังสือ อยากได้โทรศัพท์ใหม่ In some other way, you can say อยากมี as you want to have something and follow by noun. For example, อยากมีแฟน The last word ต้องการ means to need. Sometimes ต้องการ used as to want when you want to use it in polite way or formal way. For example, ฉันต้องการเวลา เขาต้องการเรียนภาษาไทย เราต้องการวีซ่า So as I say, ต้องการ is used in formally way, so it's not really used in daily life. In conclusion, เอา and อยาก is used more often than ต้องการ but เอา and อยาก has different meaning. I hope this video consists you to understand more in these important words. Thank you for watching. Please tell me what you think in the comment below. See you in the next video. Bye bye. Are you looking for a basic Thai course? Sign up for our Thai Survival Course. It will give you all the basics you need. Please click here to get started.